Maysa kadagiti barangay iti siyudad ti Baguio nga dan iti nabiyag nga agrikultura ket ti barangay Happy Halo. Adan daytoy kadagiti garden nga pakaimulmulaan dagiti nagduduma kita tinatnateng sabong, kape ken adan pay daytoy kadagiti babasit nga fish ponds. Nabatad nga ti pagbiyagan tinaduma nga umili sa Happy Halo ket agpanpanuray iti agrikultura. Iti kinapudno na nasaya at agmula sa ijay gabuta daan tinasaong nga lugar iti nawadwad nga supply ti danom nga maysa kadagiti karit nga sasangwan dagiti mananon sa jay ket ti transportasyon kadagiti apit da nga nateng kasamet kadagiti kasapulan da nga farm inputs. Nauneg gamin ti lokasyon sa jay daga duma garden ken adayo iti kalsada. Isud gapuna nga saan nga nalaka ti panakaibunag dagiti pagkasapulan da nga farm inputs kastamet iti panakailako dagiti produktuda nga nateng. Nga maysa kadagiti panggap ti lokal gobyerno ken ti Department of Agriculture Cordillera ket di pa nakaipasag ti tramline iti nasaw nga diso. Ti tramline ket kadawayan nga aramaten dagiti banalon iti Benguet sa jay Mountain Province ken dumapay nga lugar iti Cordillera nga mangibunag kadagiti abuno ken kasamat kadagiti apid da agturong man iti garden wenno kadagiti kaasidgan nga kalsada. Addaan daytoy iti cart nga naibitin kadagiti kable manipud iti kalsada nga agturong iti garden nga iguygoyod ti di krudo wenno di gasolina nga makina. Sigon iti lokal gobyerno ti siyudad iti Baguio, agrop do gasot nga manalon tinaytudi nga agnomar iti panggep nga panakaipasag ti tramline sa barangay Happy Halo. Imuna niya kinindaw daytoy iti opisina ti mayor iti Department of Agriculture banagmet nga pinadgan ti nasaong nga ahensya. Sinarongkaran metan dagiti masinen ni opisyal ti Department of Agriculture dagiti garden iti nasaong nga barangay tapno kitaan da no kasano nga maipasdag ti nasaong nga proyekto. Para iti agriculture segment ti Good Morning Philippines, ti pagami ni Bombo Alfred Pudsok para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Pombo Radio Philippines, Basta Radio, Pombo!